Hallo tamassi, vlogimut tikilluaritsi. Hallo. Naagu. Immiussarinikuusanninngaanniit una allaanerulaalerpoq. Imatut aalajangersimavugut isumassarsisimallutalu illunut ininulluunniit aliortortartunut misissuilaarniarluta, tassa imaappoq ghost hunting, misililaarniarlutik. Neriuppugut misigisaqalaassalluta, aappassaa taamaasileratta kingullermik susaaratta taamaallaat nipiliortoqalaannguarami filmiliutilluunniit Assiliiviup tusaanngisaanit. Knud Rasmussenip højskoliata eqqannguaniippugut, tassa akuersissummi pisimavugut taqqamani misissuisinnaassalluta. Immaqa ilissi arlassi tusartarnikuusimassavai inuit arlaata oqaluttuaat taqqamani misigisaqarsimallutik. Taamaammat taqqanna toqqarsimavarput tullinnguullugu misissuiffigissallutigu. Yeah. Ajunngilaq, aallartiinnariartami. Let's get the start. Angalaarujoqqaalaariarluta. Aallaqqaammut tamattaaqqaalaassaagut immaqa kanna alakkalaarutsigu kisianni qullia ikumavoq. Inoqartoq imaluunniit qaminneqanngitsoorsimasoq. Qakkumi taavaakusu. Ammanersoq takoqiuk. Pilerami inul. Nagu. Unami. Hallo. Ha? Ha? Inoqarpa? No. Hallo. Qaminneqanngitsoorsimavoq. Immaqa qamilaaruk. Sa. Hallo. Inoqarpa? Soormi taava una ikumasoq? Immaqa nalunngeriarami ikumasoq. Ilannguakkut malinnaaliavissapput. Kanna alak. Manna aamma inoqarnerluni. Inersuaq auditorium immaqa. Naaparnaq. Qimaassanngilasi. Ha? Kanna alakkaaluassavarput. Hallo, toriaatsi. Hallo. Inoqarpa? Siulliula. Ei. Ilannguakkut alakkariartigit. Sorujoortusi. Aa, siulliuna. Iluatsinniarlagit. Aa. Kanna alakkaratsigu. Nipiliortitsiniarsarigaluaratta. Kaamarias. Inga ikumasoq alakkaratsigu ilannguaq. Akkakkun. Siulliuqi. Uanga. Aa. Filmiliorlanga. Qimarratigissanngilarsinga. Suli innutinngimmata ilinniartussat suli takkuteqanngimmata inoqanngitsorpassuit aamma kollegiat. Immaqa uffa uku innutereersut. Hallo, inoqartoq? Aa, parnaaq. Ai, utaa. Erserusu. Ersivunga kisimiikkusumik. Kanunga. Takanna inoqarpoq. Takanna nippaa. Anaanappallaffiga. Marluk oqarniarlugu. Taava uku. Takanna nippaa eqqarsasaq. Kisianni meeraqarpugut taava. Kollegia aamma ataani. Ineerarpassuit. Aa, kiammi taavaakku. Inoqanngarrattut tassa. Aqagumiinngooq tikeraassagamik. Haa? Oh my goodness. So creepy. Oh, malu, okay. Filmiliulaariaruk. Ufo kusanartoq. Ufo kusanarpaa. Suu. First. Qalipaateqarnerpaaffimmik. Naa, naa, qaningatinnarlugu. Una sianilu. Der er et step. Eqqissillusi. Aneersaartorluni taamaattoq. Aa. Aa, pissangasuunani. Asilimassi. Unaasinnaavaa. Tamaasuttoq. Aamma. Una. Asilimassi. Unaagunarpoq. Aa. Skeptisk. Skeptisk. Tappinga tassa igaffik. Sumut? Lærer. Okay. Hallo. Taartuinnaavik. Unagi. Hæ? Taartuinnaveersortoqanngilaq. Nukaga qaninneruai. Nukaga qaninneruai. Suu, qanittuaraq. Qanoq illit malugisarpigit? Nuisoqartarpoq. Imatut isiginnaarlugu imaluunniit imatut qassinullugu. Qassimeqqanut, imatut nuisarpata, taava qiviarukku tarrukkiartussappoq. Naa, aqqutissara isiginnagu. Matormiutaani, matuunngilaq. Taamatorluunniit. Una sianigalugu. Sukkuutissaq. Iserfigineqarsinnaanngilaq. Tassa, tassa. Manuarsinnaavugut. Manuarsinnaavugut. Wow, uanga aamma. Ja. Ja, fuck, uanga aamma. Ai, maannakkut. Ai. Fuck, ja. Sumi? Inga matu siutsinna. Soorlu qarmaqattaajusattoq qanoq pineq. Maannami malunnarpaa. Nulu. Aamma takuuk. Suna ammarami? Nå, uani. Manna. Uani. Hello. Iterujussuuvugut una takugaluariarlugu. Silamoorpoq una. Iserfiginiarsarigaluarpoq tassa. Hej, hej. Nauasapilerlunga. Uangalu. Immaqa manna qamikkuni. Ila. Qamissava? Tarrarsutaassimmarlunga takuneqarpunga. Taarserit. Taarserit. Naa, aaqqippoq. Aaqqippoq. Taava? Assili qanormaa taakku computertarfik alakkaqqilaalerparput. Issiavinnit nikittoqarsimanersoq. Uterfigeqqilaassavara. Naa, uagut qanormaa. Kisianni nikittoqarsimanngilagut. Samattoruna iligallarli. Innalaatigut qiviarluta. Marlullu takullutigu innalaamik. Qaquusat ersinnerluta. Naasumik inertuut naasutoqarpasippoq. Imatullu qiviarluni qiviarnaani tatakkussaarluta. Kikkullu? Immaqa, immaqa tredje klasse, anden klasse, taakku. Maannakkut nunaqutaqassanerpa? Ataatsinut qulit. Qaangilaalaarpa? Yes. Alakkassavarput. Suna? Kanna. Aa? Kanna. Qujan. Hej. Ilagisuakkit. Arlaat. Alone Challenge ilallukkunimi. Do you wanna do it alone? Misilikkusuuk. Okay. Let's do this. Alone Challenge ilaalerpoq. Suu. Asumilimmilluni. Nul. 10 minut. 5 minut. 10 minut. Arlaat. Nilliaguma. Suu. Takuliuk. Qaamavoq. Uanga museumimi ersigineruara. Maannakkut kisima alakkaalaalerpunga. Taanna 02 cirka. Assinanna quilertanarpoq. Fokuseeqqajaangaaramilu. Inga sooruna. Quilertagarariarmassuk maannakkorpiaq. Quilertagilaarpara taakkununnissaq. Batteriukkiartorpoq. Maannakkorpiaq Quilertagiusappara suapinerpoq. Alakkarumaarpara. Immaqa 10 minutsinngileriartornerani. Ilakka oqaluppaluttut tusaasinnaavakka maani. Qannami tassuuna. Auditorium. Assut quilertakuusarpoq. Aamma immaqa taama kisimiiginnarpoq. Aajuna aamma inersuaq. Kisianni assukanna ataatugaq quilertakuuara. Assut quilertakuuppara, fokuseriinnaavippoq. Naluarluni sunersoq. Kisianni imaassinnaasoq qamittoorpat, imaassinnaasoq qamittoorpat. Batteriuttoq, batteria nungulerluni aavaasilillattaagami. Batteriuteriarpat ilakkaarniinnassavakka tappikannikkami batteria. Qanoq ila nuisoqaraluarpat. Suli minut. Immaqa majuaannarpoq. 1 minut. Illit imaasioqattaarpit? Suu. Uanga. Panertuusaqqagama. Pissanganermut. Immaqa qasseriarlugu taamaaliorlunga. Illit taava tusaasimagit. Eqqumiigusumaarneratta. Kananiitigalutillu tusaaniarutsigu. Aamma oqaluttusi nipeqarpusi. Okay. Ersarittorujuuvoq. Oqaluppaluk. Pissanganarpoq. Ima, taamaasigalugu, nuinnanni. Nassuiaatilaaginnassavigit, pingasuinnaagallarsuit. Taava isiginnaartoqarnera. Uun. Qiiliilaarsinnaarlunga. Aamma miuna marlunut aallartoq, ataaseqaanngilaarlugu. Taava uernarpugut ilaa. Sulerpugut? Kanunga siullermik alakkaaffitsinnik errorsisarfittaanerma ilaa. Manaqunga. Ikungaarluta taamaannarpoq. Qullerpaamik pika. Siulliussaanga imaluunniit. Inga. Soorpinerpoq. Taakungarusussuseqarfimmilu. Assiliivik una maanga qimakkallalaalerparput manna quilertunernerpaasorigatsigu tamatta. Allaat uiga skeptiskiusorujussuugaluartoq tamakkununnga manna assut quilertagigamiuk misilillugu maanga qimalaassavarput, neriuppugut arlaannik takusaqarsinnaassalluta. Marlunut aallarput, taanna pingasoqaanngilaalaarlu. Uernarpugut. Sulilu iluamik malussaratali. Quilertarujussuarnerasi kisianni. Qulleq maanna qamissaaq. Maanna. Ai, nalunaaqutaq. Maanna nalunaaqutaq marluk qeqqalerpoq. Nalunaarama qiuvunga. Naammassigaluarpara. Taqiuvunga. Takulaarlara klippi, takulaarlara. 2 timer qaangilaarpaa. 2 timer qaangilaarpaa. Uaakka. Qasuliivikkatta, kisimiillunga immiussilaarniaraluarama 10 minutsinnguarluunniit imanna angalaarlugu ilumoortumik ersinarnermut, ersinarsuarsuarami energi aamma allaanermut oqimaallunilu taava kisimiiffiginissaa saperlugu ilisimajunnaassagunarpungaluunniit ersingaarama aneersaartungaarama asuki. Ukua klippikujuit misissorluaqqissaalaariarlugit neriuppunga arlaatigut takusaqarsimassalluta. Tassa unnummut naanialissavarput una immiussarput. Uernarpoq. Tullissaanut takoqqinnissassinnut qilanaalaarluinngissaasi. Bye. Bye. Tusaavisiuk? Qimmeq. Qimmeq. Oh no. Really? Sure.